Hi guys! In our previous lesson, natutunan natin yung tinatawag nating ideal gas. And then, napag-aralan din natin yung iba't ibang mga ideal gas laws, katulad ng Boyle's Law, which is an ideal gas law that operates in constant temperature. So, we have P1V1 is equal to P2V2. Meron din tayong tinatawag na Charles Law, which is an ideal gas law that operates in constant pressure. At ang formula natin dito is V1 over T1 is equal to V2 over T2. And then meron din tayong tinatawag na Gay-Lussac's law, which is an ideal gas law that operates in constant volume. At dito meron naman tayong equation na P1 over T1 is equal to P2 over T2. And then overall, meron tayong tinatawag na combined gas law, which is P1 V1 over T1 is equal to V2 V2 over T2. Now, when we are working with ideal gases, madalas ay makaka-encounter tayo ng tinatawag na standard conditions of temperature and pressure or STP which stand for standard temperature and pressure. Ngayon, bakit tayo gumagamit ng STP at ano ba tong STP? Because gas properties depend on temperature and pressure, at times we find it useful to choose standard conditions of temperature and pressure. This is especially true when we are comparing gases to one another. The standard temperature and pressure is taken to be our temperature at STP is equal to 0 degrees Celsius or 273.15 Kelvin and for our pressure sa ating STP This is equal to 1 atmosphere or 760 millimeter mercury. So kapag uh, naka-encounter tayo ng any problem na nagsasabing ang condition ng ating gas is at STP, that means our temperature is at 0 degree or 273.15 Kelvin and our pressure is at 1 atmosphere or 760 millimeter mercury. Okay, so if we have this standard temperature and pressure, So, ano magiging volume ng ating 1 mole of ideal gas? Okay, so if you're going to use our ideal gas equation, which is PV is equal to nRT. Okay, so given na yung ating mga required values dito, di ba? Our number of moles is equal to 1 mole. And then our pressure at STP is equal to 1 atmosphere. And then our temperature at STP is equal to 273.15 Kelvin. Okay, using these values, we can get our volume of ideal gas at STP. So, our volume is equal to nRT over P. In which our number of mole is 1 mole. Our R is equal to 0.08205 liter atmosphere per mole kelvin times temperature which is 273.15 kelvin divided by our pressure which is 1 atmosphere. Okay? So i check natin ang ating mga units our moles will be cancelled, our temperature will be cancelled, and our atmosphere will be cancelled. So, ang unit na matitira sa atin dito is in liters. So, our volume is equal to, let us use our calculator. So, 0.08205 times 273.15 divided by 1 which is 1 atmosphere so we have 22.41 liters so this is actually the volume of our ideal gas at STP every one mole of our ideal gas, okay? So we have to remember this. We will be able to use this in some of the problems that we are going to solve, not just for general chemistry, but also for physical chemistry and thermodynamics. All right, so let us try to use uh, itong natutunan natin about STP, no? Which is our standard temperature and pressure by solving this problem, which will have a greater volume when the gases are compared at STP. So meron tayong gases. Iko-compare natin sila sa condition na STP which is our standard temperature and pressure. So, alam na natin at STP our temperature is 273.15 Kelvin and our pressure is at 1 atmosphere. Okay? So, alam na natin 'yan. So, iko-compare natin yung ating gases at STP. So, First meron tayong okay, so first meron tayo dito ang so it is a 1.2 liters so we have here VA which is 1.20 liters of N2 okay our gas here is N2 okay nitrogen gas and then our temperature is 25 degrees Celsius. And then our pressure here is 748 millimeter mercury. Okay? So i convert natin yung ating temperature into kelvin. Okay? So meron tayong 25 degrees celsius. So plus 273.15 this is equal to 200 um, 98, okay, 298.15 Kelvin, okay, so yan yung ating condition A. So, dito sa condition A natin, uh, we have a volume of 1.2 liters sa ganitong temperature and pressure, okay. So, ang volume ng ating nitrogen is 1.2 in 298 Kelvin and 748 millimeter mercury. So, let's illustrate that para mas maintindihan natin. Ito yung ating condition 1. So, in our condition 1, our volume is 1.2 liters. Our temperature is 298.15 Kelvin. And then, our pressure is 748 millimeter mercury. Now, we will convert this to STP. Okay? So, what will be our volume? Then our temperature is 273.15. This is at STP, di ba? And our pressure here is one atmosphere. Okay, so from this condition up to this condition. By the way, one atmosphere is equal to 760 millimeter mercury, di ba? So let us write that here in our given. So 760 millimeter mercury. Okay, so this will be our condition B. So, A2. So, condition A1 and condition A2. Now, ito yung kailangan nating malaman, ano yung volume niya at STP, no? So, since we are talking with the same gas here, which is nitrogen gas, nagbago lang yung kanyang condition, no? From condition 1 to condition 2, but these are ideal gases, so we can use our combined gas law, in which P1, B1 over T1 is equal to p 2 V2 over T2. Right? So, substitute natin yung mga values natin dyan. So, our P1 is 748 millimeter mercury times our V1 which is 1.2 liters over our temperature 1 which is 298.15 Okay, sorry. Sumobra. Uh, 15 Kelvin is equal to our pressure 2 which is 1 atmosphere or 760 millimeter mercury and then K okay, ang kailangan natin which is our V2 here and then our T2 our temperature 2 is 273.15 Kelvin okay So uh, we can solve for V2. Our V2 is equal to okay, 748 millimeter mercury times 1.2 liters, then 298.15 Kelvin. Then we're going to transpose our pressure and temperature. Okay, so unahin natin tong i-transpose our temperature to the numerator. So we have 273.15 Kelvin. And for our pressure, we have 760 millimeter mercury. Okay, so check natin yung ating mga units. Millimeter mercury will be cancelled out. Kelvin will be cancelled out. So may iwan sa atin is unit volume, right? So again, with this, we can solve for the value of V2, okay? So use natin ang ating calculator, okay? So we have 748 times 1.2 times 273.15 divided by 298.15 and divided by 700 so our volume here is 1.082 liters okay this is the volume at STP so ito yung volume ng ating gas na nitrogen at STP now i compare natin to dito sa ating second gas which is 1.25 liters of O2 at STP No? So, our B we have, sabi sa atin, ilan nga ulit volume? Ang volume niya is 1.25 liters. So, we have 1.25 liters of O2 at STP. So, as you can see, heat, it is already at STP. Ang sabi lang naman sa atin is, which of these, uh, we are going to compare these gases Okay, at ang tanong, which will have a greater volume when the gases are at STP? Okay? So since this is already at STP, therefore our volume of O2 here is 1.25 liters at STP. Okay, so we can already compare that because pareho na silang nasa STP. And based from this volume, makikita natin that our uh, oxygen, which is 1.25 liters at STP is greater than our volume of nitrogen. So, our VO2 is greater than the volume of N2 at STP. So, therefore, ang sagot natin is yung B. Yung oxygen will have a greater volume at STP. So, this is our final answer. Okay? So basically kapag naka-encounter tayo ng problems in general chemistry or physical chemistry or thermodynamics that is telling us that the condition of our gas is at STP it means that our gas is at this condition temperature at 0 degrees Celsius or 273.15 Kelvin or pre and pressure at STP which is 1 atmosphere or 760 millimeter mercury To watch more of our lecture videos about engineering and STEM subjects, please subscribe to our YouTube channel and click on the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload namin. We are regularly uploading tutorial videos in engineering, mathematics, chemistry, physics, at iba pang subject na magagamit ninyo sa inyong pagre-review. So, thank you very much sa patuloy ninyong pagsuporta sa engineers.org.